Тухрӗ Хыпар хаҫат ҫине статья 22-нче главнинче историк пур, Элмен Ленина хирӗҫленӗ. Ҫав статья ҫинче ҫырса кӑтартса ҫакӑ вӑл. Мӗнле 1920 ҫулта Владимир Ульянов Ленин пирӗн этот, Сибирь ҫуралнӑ ҫын, пирӗн земляк та теме пулать вӑл, Чӑваш ҫӗршывне отдельно пысӑк республика тутарасшӑн пулнӑ. Столицине тутарасшӑн пулнӑ Ульяновскинче. Чӗмпӗр. Чӗмпӗрте. Чӗмпӗр. И ҫав пӗр мӗнле чӗрсе калма ҫав ҫын ҫак Ленин хирӗҫ кайни пула кайран эпир ҫав чӑваш тупма ҫухатрӗ. Малалла Михаил Николаевич каласа кӑтартать. Ҫак ӑна питӗ вӑйлӑ пӗлет. Питӗ шел, ҫав чух эпир исторический момент ҫухатнӑ. Малтанах Ленин шухӑшне пӗлсен те чӑвашсем Чӗмпӗрте ҫирӗпленнӗ. Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ шкул пулнӑ вӑл Россия импери вӑхӑтӗнчех. Унӑн вара Юмана суйланӑ Чӗмпӗр бургомистрӗ те туса суйланӑ. Урса каласассӑн хальхи пек ӗнтӗ вӑл хула хуҫи, глава города. Пӗтӗмпех хатӗрленсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах та ҫак ӗҫе тӑваканӗсем вӗсем эсерсем эсерсемпе сулахайри эсерсемпе большевиксем патши ун чухне туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа унта нимскер хирӗҫлемелли ҫук. Вара мӗн Эльмен хӑй ҫавӑнта мӗн тӗп хула тусассӑн хӑй пуҫлӑх пулаймассине пӗлсе вара хирӗҫлеме тытӑнать. Мӗнсене халӑха Республика тума тивӗҫлӗ мар-ха тесе хӑй майлисене Хусана илсе кайса вара автономи тӑвас ыйту Хусанта хальхи университетӑн тӗп корпусӗнче, пысӑк залӗнче, актовый залӗнче 4 кун хушши пырать. Тавлашаҫҫӗ, хирӗҫеҫҫӗ. Элменӗн шухӑшӗ вӗт автономиллӗ область та мар, чӑваш коммуни тӑватпӑр тенӗ. Чӑваш коммуни тунӑ пулсассӑн унта мӗн таран кӗрет хальхи Канаш таран. Шупашкар мӗне уесӗ, Етӗрне уесӗ и Ҫӗрпӳ уесӗ темелле пулнӑ. Вара ӑна хирӗҫлесен те, ӑнлантарасӑн те вӑл тӗрӗс мар тесе. Унччен ҫак мӗне мӗнсем карелсем тунӑ пулнӑ ҫавӑн пек пӗчӗккӗ кӑна мӗн хӑйсен автономине ӗнтӗ коммуна карелсен коммуни ӗнтӗ. Вара виҫҫӗмӗш кунне Хальхи Чӗмпӗр облаҫӗнчен Барыш районӗнчен килнӗ чӑваш вара ирхине ирех ҫыру ҫырса Элмен эс чӑваш халӑхне пӗтерекенӗ пулан тесе ҫакӑнса вилет. Мӗнре актовый залӑн центральный люстринчен. Вара ҫавна курнӑ хыҫҫӑн кӑна Элмен пӑртак тӑна кӗнӗ пек пулса вара автономиллӗ область тума килӗшет. То республика мар, автономиллӗ область кӑна хальхи Патӑрьел Комсомольски районӗсем кӗрес вара мӗн. Кайран хӑйне вӑл шухӑшлама пӗлекен ҫын мар, вӑл Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче Константин Ивановпа Шупӑҫнипе пӗр класра вӗреннӗ. Мӗнӗн ун портретне Константин Иванов та ҫырнӑ. Ҫав саманта каласа хӑварни аса илӳсем те пур. Иванов калать текесмӗн сӑмахӗ пӗлетчӗ-ха. В общем, такама тарӑхсем пек ларан, этемле лар тесе калать тет. Сӑнӗпе те, кӑмӑлӗпе те усал ҫын пулнӑ ӗнтӗ. Вот Чӑваш халӑхне ӗмӗрлӗхе хурлӑха хӑваракан ҫын пулчӗ вӑл. Кайран та 1924 ҫулта автономи республикӑна шухӑш пырса кӗрет. Пушкӑртсем ун чухне туса ӗлкӗреҫҫӗ. Пирӗн кайнӑ, каллех хирӗҫсе пӗтнӗ, тӑвайман. Имен. Ҫав тери шел чӑваш халӑхӗн ҫурри ытла республика тулашӗнче юлаҫҫӗ. Вӑл тӗлӗнмелле хӑрушӑ трагеди пирӗн халӑхшӑн пулнӑ. Кайран вара 25-мӗш ҫулта ҫав хальхи Самар облаҫӗнче пурӑнакансем Хӗвел тухӑҫ Чӑваш облаҫӗ тӑвас тесе тӑрӑшса пӑхнӑ. Ун ҫинчен документсем пур. Анчах та ӑна ӗнтӗ тума ирӗк паман. Вот такие вӗсем татӑлса юлчӗҫ ӗнтӗ. Халь Самар облаҫӗнчи чӑвашсем питӗ йывӑр пурӑнаҫҫӗ, мӗскӗнленнӗҫем мӗскӗнленсе пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, унти влаҫсем вӗсене чӑнласа хӑйсен культурине аталантарма пулӑшас тесе нимӗн те тумаҫҫӗ. Ҫавӑн пек шухӑшлан та Эльмин пирӗн халӑха ҫакӑн пек нуша кӑтартнине ӑна ӗмӗрне каҫармалла мар, вӑл усал ӗҫ пулнӑ Эльмен. Эльмен чӑваш халӑхне пӗтерчӗ. Чӑваш халӑхне пӗтерекенсенчен пӗри пулнӑ вӑл. Чӑн пулма-ха. Михаил тӗрсе вот 1925 ҫулта ҫакӑнта статья курнӑ та Ахман аслӑ пулса тӑнӑ. Калинин калать, Михаил Иванович Калинин пулнӑ. Каллех тӑна кӗнӗ, каллех мӗнле Ульяновская столица чӑвашсен тӑвашшӑн пулнӑ. Михаил Иванович калать, столица Владимировича Ульянова чувашам не дам. Ульянов мар, родину Ленина чувашам. Да, родину Ленина чувашам не дам тесе каланӑ. Вӑл процесс. Чувашам не дам тесе каланӑ. Вӑл процессе те вӗт ӑна мана Ҫапла пулнӑ тесе. Мӗн каласа пачӗ Илларионов. Вӑл ун ҫине председатель пулнӑ. Вӑл ҫав Мускавра ҫав ӗҫре пулнӑ вӑл. Вот Мускавра тет, мӗнсем пушкӑртсем парнесемпе пынӑ, хитре хӗрсене илсе пынӑ, илӗртме, калаҫма мӗн тума ӗнтӗ. Пушкӑртсем пирӗн пекех пӗчӗк Пушкӑрт Республикине пысӑк Пушкӑрт Республики тума пултарчӗҫ. Пирӗн мӗн кӗнекене илсе кайнӑ, кӗнеке пур пӗр-пӗр сайма Чувашский автоном области, Чувашская республика ҫав кӗнеке пур. Ҫавна ӗнтӗ кашни ыйту татакансен сӗтелӗ ҫине хунӑ. Сталин пур тетӗнче, тепре такам терӗ вӑл, тепре Калинин. Виҫӗ ҫын ыйтӑва татса пултараҫҫӗ, халӑх шутне татса параҫҫӗ. Калинин кая юлса килчӗ тет. Сталин туртса ӗнтӗ хӑй мӗнне чӗлӗмне туртса ӗнтӗ кулкаласа ҫӳрет ӗнтӗ Сталин хирӗҫлемест темскер те. Калинин килчӗ те хӑй васкаса ҫапла сухалӗпе мӗн тусах перӗнсех ҫак мӗн кӗнекене о преобразовании Чувашской автономной области республики кӗнекене касма тытӑнчӗ тет. Вара пирӗн ҫав кайнӑ ҫынсем, ухмахсем, Ахи, мӗн, вот, товарищ Калинин, даже книгу только сейчас разрезал, даже он не ознакомился, он не готов к решению вопроса. А Калинин вӑл далаш, мӗн, усал кӑмӑллӑрах пулнӑ Пуҫне ҫӗклерет те, ну что ж, значит, чувашская делегация не готова к этому решению, примем решение, что полтора года Чувашскую делегацию не пускать в Москву тесе каларӗ тет. Вара аран-аран килӗштерсен те пӑртак ӗнтӗ вара каларӗ тет. Родину Ленина чувашам не отдам тесе каларӗ тет. Все. Ҫамрӑк ҫӗкленнӗ. Пире вара мӗн Алатырь повестка Шабачев усеченный. Тата ведь ҫавна тепӗр япала пулнӑ. Ҫапах та ҫакна пӑхмасӑрах хальхи Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районне панӑ пулнӑ чӑвашсене. А, чтобы как отдельно, так как колонию, остров панӑ. Вот чӑвашсене кӗнӗ пулнӑ. Ҫавӑн ҫинчен ман хаҫачӗ те пур. Ага, хаҫачӗ те пур. Вӑл хальхи вӗт пысӑк район вӑл. Хальхи Шӑмӑршӑ Патӑрьел районсен территорийӗпе кӗрет вӑл. Ҫавна вара тутарсем кайса каллех илӗртсе каялла тутарттарнӑ. Вара ҫав чӑвашӗсем хирӗҫлесе эпир Чӑваш Республикине хирӗҫлемен тесе мӗн ӗнтӗ пӑртак хирӗҫленӗ. Вара Хусантан отряд килсе Халь астумастӑп ӗнтӗ, пӗр 60 чӑваша тытса кайса Хусанта персе пӑрахнӑ. Вот так показательно, чтобы мало... Ҫапла вара Ҫӗпрел, Ҫӗпрел терӗр вӗт? Ага, Ҫӗпрел. Ҫӗпрел районӗ ҫавӑнта концертпа пулса эпӗ. Ҫапла вара вӑл Чӑваш Республикинче кӗмен. Ага, вара Осипова ҫав документсене пӗтӗмпе патӑм. Осипов хӑйӗн кӗнекинче ӑна ҫырса кӑтартрӗ. Эп шаннӑ вуласассӑн 25-мӗш ҫулта Ҫӗпрелӗнчи ялсем чӑваш мӗнекен тӗлӗнсе кайрӑм. Пулма халь тесе. Кайран вара тупрӑм ӑна пӑрахӑҫлать, Калинина пӑрахӑҫлать. Калинина. Калинина эпӗ мухтаса Шупашкарти пӗр района Калинин ячӗпе Да, Константин Калинин Калининский. Эльмени аса илсен улица Эльмен те пур, Ну, остановка Эльмени пур. Вӑхӑт ҫитсессӗн Халь Эльмен додумается, улшӑнаҫҫӗ. Автобуссем чарӑнакан Эльмен остановкине халь мӗн тунӑ? Акӑ Королев остановка тесе Мӗнде, это юго-запад Виталий Петрович, мы приходим ко мнению, что Симбирск культурной столицей для чувашского народа во времена Ивана Яковлевича Яковлева. И Владимир Ильич Ленин, как выходец из Симбирска, который знал дед с малых лет, с чувашами вырос и знал чувашский язык, без сомнений говорю, предлагал сделать столицей чувашского народа, Чувашского края Симбирск. Я это сам читал. И, по сути, считаю, что Симбирск должен быть не просто... И культурно он и является столицей сегодня. Ходил в споры с историками, свое убеждение есть. Я читал воспоминания тех участников, которые встречались с Лениным, с Калининым, со Сталиным, другими лицами. То есть вы знакомы с этими Некоторые документами? ссылаются, что нет непосредственных документов, подписанных Лениным. Но каждая беседа едва ли запротоколировалась. И притом, ну, в то время, когда еще трудно было что-нибудь от себя писать, в документах писали именно, что Ленин предлагал. Ленин прекрасно знал положение чувашского народа, знал историю народа, не только яковлевскую семью, но наши чисто чувашский характер между собой не поладили нижние, верховые, эльмени, юманы. Юманы более образованные, более культурные, знающие много языков, Алимнов, Юман, другие, Титов. Они остались в стороне, не могли влиять на это. Но Ленин 3 раза предлагал, а наши давай вот как-то била голову, что коммуна. Карельская коммуна первая была, там еще Парижская коммуна. И вот они на коммуне настояли, а Калинин и Сталин не были готовы отдавать Симбирск какому-то там малому народу. Для России Симбирск им нужен был. Калинин Конечно, отказал. Это была большая ошибка чувашских руководителей. Того времени, да? Обеими руками надо было за мысль Ленина схватиться. Процветали Согласен. бы и русские, и татары, и мордва, и чуваши процветали бы в победной столице. Это не только культурно-политическое, это и экономический центр был бы. Притом был бы самый мирный, толерантный, как мы сейчас говорим, именно образцовой республикой. Ну вот, пропущено, теперь в эту воду повторно ходить невозможно. Невозможно. И поэтому именно настаивать на этом официальном признании, наверное, бесполезно, но чувствовать внутри, знать, что мы, вся диаспора, Вы и знаете, ваши едины, вот это надо знать. Вот мы уже чувствами живем вот того времени, мы хотим понять и разобраться, но ведь придут и другие времена, другие века, и мы хотим вот эту память оставить. Историю надо знать. Наша Историю надо история не знать, да. написана. Еще не написана история чувашского народа. В Москве вышла книга Чуваши. Повторное издание, это все, Чуваши 2 раза выходил уже в 2 томах. Но там древней истории нет и полной истины там нет. Сознательно нет. Не думайте, что. Согласен. Потому что российская государственная политика немного она отличается от политики интересов, желаний малых народов. Инородцев, как нас называли. Так и называли иным родом. Да, инородцы. Сорняком на поле Русской империи. Как многие до сих пор и считают. Хотя открыто об этом говорить стесняются. Это слишком опасно. Да, да, Но да. тем не менее, мы историю должны писать. Теперь-то открываются и материальные Археологические, лингвистические материалы. Я нисколько не сомневаюсь, даже если нас оставят без языка, отрежут нас язык после указа Путина, но все истина все равно выйдет. Такой древний народ, как чуваши, не может исчезнуть. И не просто чуваши, а чуваши-болгары. Ну, сувары, болгары. Сувары, болгары, чуваши. Все наши предки. Все наши предки имеются в виду. Я повторяю постоянно, пока мир держится, чуваши будут. Чуваши кончатся. Я верю вам. По мере возможности, ну я нисколько не сомневаюсь, придут истинные чуваши, не продажные. У нас сейчас у власти, у науки, у искусства тоже, вы на себе могли это почувствовать, тоже прикарманенные лица всплывают, они погоду хотят делать. Но эта погода недолгая, она пройдет. Истина всегда пробивает. Вот, ну это ничего не пойдет. Истина пробивает. С трудом ли, рано ли, поздно ли, но пробивает. Вот, я в этом не сомневаюсь. Тема, которую мы сегодня подняли, мы записали интервью Михаила Николаевича. И он эту же боль подтверждает сегодня. Вот вы эту же боль говорите, вы же совсем другой человек. И как бы в этой общей массе народа мы все как бы единицы, которые вот ищем вот этот момент истины, вот этот момент истины мы сегодня провозгласили. Эту правду. Это трудно сказать, история как скажет, но Михаил Николаевич Кукма многое делал, хотя он с мифической стороны подошел, но это тоже нужно. Когда академически правду сказать нельзя было, а он нашел сказы мифологической форме сказать и раскрывать свое дело делает. Страницы истории. Это большое дело. Хотя мы с ними дружили и ссорились, но это не...